Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, Yawtsaq yawdawr hawr-eu daef-eu saflar, ngaq-anr ha dzanr-eu tsawrhaq dawqtawv. Shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, khanqlanr-eu jeq-anr ghaqler-eu garkawv mae. Khanqlanr-eu jeq-anr aqdui aq jov-aer yaghaqler ta. Pirlirpiv yawhuiq 4, yawnyir 6 hawr-eu 7, yawhuiq 4, yawnyir 6 hawr-eu 7-anr hawsher. Tiqjeq-anr-iq khanq taqlanr. Nawmaf guiqlanq sharngae, nawmaf loq-eu jeq Miqyaer-anr shar-awq. Aqmyanluf aqyawf-anr guiqlanq huiq-eu nuima anr-eu lafkhoer shar-awq. Nawmaf Yeqsur Kali-euq lafkhoer nuisar of-eu jeq yanya ni, tsawrhaqzaq maqnoeq dov coer-eu nuisar of-eu jeq nawmaf-anr cawba laf taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khanqlanr-eu jeq aqjeq nga, aqjox-aer ghae-eu nga. Khanqlanr-eu laer aer-eu jeq-aq, heulof-aer pyeuf mae. Tiq, tiqjeq-aq, yawqha yamawr-eu jeq maqya nya gar guv. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yawqha maqpuq maqmawr-eu jeq puqle mawrle gar guv-awr, nuiyanq dawf-awr nuima maqsar-aer khanqlanr-eu mae. Smr jeq tiqjeq, khanqlanr-eu jeq-aq, tsawrhaqzaq laer ghae-euq nar, smrmuiq zaq yawshaq zaq maqaer, yaqcoeq zaq maqaer, murcoeq aqnmr maqaer, khanqlanr-eu jeq daqluf-eu huiqdzaeq dzaeq-eu shaqzanq tiqjeq pyeuf-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, khanqlanr-eu jeq myaqmyaq ni-aq, tiqjeq maqngeur gar, tiqjeq maqjav gar, khanqlanr paq-aer maqghae gar khanqlanr-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, khanqlanr-eu mirnae tiqjeq-iq maqbi muiqdav lar nya-eu uqtaf, yawqhar yawqha-anr yawcoeq lar-awr deuqlar-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Lurkaf-euq sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 25, yawhuiq 12 yawnyir 25 lafkhoer hawsher, aqdui-anr aqjox-aer maeqnaeq laf-eu nga. Aqdui khanqlanr-eu baqdanae yawqha-euq daefzir tiqcav manr dzaeqlarni janrnya-eu tsawrhaq aqsurghaq jawr te. Khoerlof-aer ghae-eu nyir duidui-eu gar-anr khawf, nawmaf maqmr nya-eu gar, aqjeq mirnae nuijeq-eu gharduq khanqlanr lanr-aer shaq te laer aer-eu mae. Kof jeq tiqjeq, khanqlanr-eu jeq-aq, ngaeq-aer lanr nar, ngaeq-aer par huiqlar, par lanqlar, par myaqlar dzaeq-eu laer maqngeur nar, teq-ir nyiq-ir byov-ir-eu laer-aq maqjav-a. Khanqlanr nar, khanqlanr-eu aqdui-anr aqjox-aer coeqlar-awr deuqlar nya-eu nga. Nuima maqsar, nuinoeq maqsawq, banqlan sanrlanr-aer ghae-awr, mandoeqni myafdaeqni ghae-eu mae. Nuima maqsar mirnae jaqyaef dawryaef-eu jeq pov-awr, jaqyaef dawryaef-awr, uqma narlar, uqduq narlar, darcuiv narlar laer maqsiq-aer pyeuflar-awr, khawqjaq-eu maqkuir, nuinoeq yagar gar-eu maqnaqler nya, maqcaevler nya-aer, jawrshar maqdov lar-awr, narlar pyaqlar nya-eu mae. Nuima caertanq tanq-eu, nuima cawq-eu, yawkawr kawrlar, nuiyanq dawq-eu ghaqnaq maqya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khanqlanr-eu jeq aqjeq jeq baqdanae javlar nya-eu nga laer aernar, maeqhu paw-euq garkawv maqsiq nya-eu tiqjeq baqdanae, mirtsaq khoertav khanqlanr-eu jeq jav-eu baqdanae, yawdaef daefdzaq-eu heu khavbaev taef baqdanae, puq haw mawr haw-eu jeq baqdanae, yawqhar yawqha-anr dawqpaeq taq-awr daef-eu baqdanae, naef saqdaq jaqmyawf myawf maershuir shuir-eu baqdanae, heudeuq baqdanae khanqlanr-eu jeq jav-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khanqlanr-eu jeq-aq, aqjeq jeq jav-eu baqdanae lanr ta laer aer-eu nar, tiq tiqjeq-aq, maeqhu paw-euq garkawv-anr-euq khanqlanr-eu mae. Aerkhawf, maeqhu paw aqjeq jeq pyeuflar-eu laer aqsurghaq par siqjir nya nmr. Aqjeq pyeuflar-eu, aqjeq keuvle-eu laer tiqghaq-iq tiqjeq-iq maqsiq nya-a. Teumirnae, Jarlif lafkhoer hawsher, Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 34, yawhuiq 6 yawnyir 34 lafkhoer-eu, nishawq-eu gharduq iqnan nae khanq taqlanr. Khanqlanr paq-aer ghae-eu jeq-aq, yawqnan navluf aqyawf nan gharduq aqyawf nan tiqbyan tiqlof jav mae. Khanqlanr-eu jeq-aq, yawqnan navluf aqyawf ngae nan aqyawf tiqlof jav-eu mae laer Jarlif maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq, Lurkaf yawhuiq 21 yawnyir 34, yawhuiq 21 yawnyir 34 lafkhoer-eu, mirtsaq heu khoertav khanqlanr-eu jeq jav-eu baqdanae yawbeur beur-aer jawr-awq. Maqngeur nar, jaqbov dawrbov bov-eu jeq, jaqyaef dawryaef-eu jeq hawr-eu, yawdaef daef-eu garkawv khanqlanr-eu jeq, nawmaf-euq nuima-anr ciqtanq taq-awr, maqnoeq maqdur-aer jawrluf ngae, lanrjur-anr pafler-eu lof-aer, arnan khoernan nawq-euq khoertav japyuq ni bi keuvle nmr. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq heu khoertav kharjawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf khoertav arnan khoernan keuvle taef-a. Keuvle teurle-eu arnan aryamq khoerdeuq dawqtawvluf-anr nawmaf daefdzeur jawrdzeur nyani ghaq tiqbyan anr-awr, tsawrhaq-euq zaqyo maeqshi yayawf gar daefkeuv nyani, aqmyanluf yawbeur beur-aer jawrjawr-aer guiqlanq sharsar-aer jawr laer aer-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Lurkaf yawhuiq 10 yawnyir 39 hawr-eu 42, yawhuiq 10 yawnyir 39 hawr-eu 42 lafkhoer aer-eu, yawdaef daef-eu khavbaev baqdanae heulof-aer pyeuf-eu mae. Heu-aq, Maqta hawr-eu Maqli aqnyaf maernmr-euq garkawv mae. Maqli-aq, Yeqsur larkeuv-euq nar, Yeqsur-euq dawqpae nuirtaq-awr, guiqlanq dawqmaeq gar narhaq-eu mae. Mrpaq sarpaq-aer ghae-eu jeq jav khawf, guiqlanq dawqmaeq gar narhaq-eu aryamq yawkhav-aer maqya nya-a. Myawq mr-eu jeq-aq, maqshir nmr kaq keuvni jav mae laer noeq-awr, Maqli-aq, Yeqsur guiqlanq dawqmaeq gar narhaq luf-eu mae. Aerkhawf, Maqta ghaq Yeqsur guiqlanq dawqmaeq gar narhaq-eu aryamq maqbir-aer, guiqlanq dawqmaeq gar narhaq-eu maqdan-aer, dzaqdzaq dawrdawr lavsav dzaq-eu gharduq suqsaq gha-awr, nuima maqsar-aer, Yeqsur guiqlanq dawq maeqmaeq-aer jawr-eu paw dovle-awr, Sanqpaq-or, ngaq-euq aqnyir teughaq ngaq-anr taef-aer byaerdzae-awr dzaqdzaq dawrdawr bi lavsav laf-eu gar, nawr tiqjeq-iq maqaer te lor. Ngaq-anr caw mrnaeq ler-awq laer tiqpov aernaeq sher laer aerler-euq gar, Yeqsur Maqta-anr aernaeq-eu, Maqta-or, Maqta-or, nawr-aq, ghawqmya jeq taeqgha-awr khanqlanr luf-eu nga. Maqli nae tsergeuf-eu jeq tsaq duidui mae laer aernaeq-eu mae. Heugar hawngae, khanqlanr-eu jeq tsawrhaq aqgeu jeq-euq lafkhoer maqkaq, yawmuiq jeq maqdov lar nya-eu teumirnae, yawdaef daef-eu heu-aq, khanqlanr-eu jeq-euq khavbaev khavbaf lof-aer dur-eu taefmae. Yawmuiq jeq mrma laer noeq khawf, khanqlanr-eu jeq nae bi uvtaeq taq nar, maqhuiq maqmanr lar nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, puq haw mawr haw-eu jeq baqdanae, yawqhar yawqha dawqpaeq taq-awr daef-eu mirnae, khanqlanr-eu jeq khavbaev lof-aer taef-aer pyeuf-eu mae. Huiqdui dui-eu khanqlanr-eu tiqjeq-aq, naef saqdaq murjur jur-eu gar aqmyanluf yadaq luf-eu tiqjeq mae. Naef saqdaq teu-aq, murjur maqjur-eu aryamq laer-aq, tiqnan-iq tiqyamq-iq maqjav-a. Tsawrhaqzaq-euq myavnuiv-anr kharmawr lar-eu kharpuq le-eu jeq-anr nae, nawq-anr toeqcae-awr, nawr maerjuir juirler-eu jeq-anr ghoe-awr, nawq-anr maerjuir bijuir-awr khanq bilanr-eu mae. Tov-aer mar-iq, aqdui khanqlanr-eu jeq-anr aqjox-aer ghaqler nya paq nga. Ghaqler nyani khoflof-aer yajanr mae. Narhaq sher, tiq tiqjeq-aq, iqbax sharpyaeq-awq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, guiqlanq shar-eu tsaq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, yawqha-euq nuinoeq-anr dzoeqdzaq yawmuiq-aer mr-awq. Oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq dawq-anr jan-awr ghoe-awq. Ngaq jeq tiqjeq-aq, janjan-aer kuirtof ciqdov ghae-awq. Kov jeq tiqjeq-aq, yawqha hawngae, yawqha-anr mawrlar-eu hawkhaeq maqtsaq nar par-awq. Shiq jeq tiqjeq-aq, nuima hawr-eu saflar maqmuiq nar, muiqlar parlarni lavsav shuif-awq. Yaeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq zaqdeuq naeq-aer cawqcawq-awq. Ghaq yalarni, ghaq anrlarni, saflar paw ghaqkhav-eu jan-eu Kalizaq deuq naeq-aer cawq yawkhav-aer cawq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khanqlanr-eu jeq-anr aqdui ghaqler nyani tiqjeq-aq, iqbax sharpyaeq-awq. Aqdui tov lof-aer maqjanr le laer ngeur nar, jan-eu nuima maqanr-aer, janr-eu jeq, mr-eu shar-eu jeq dawqtawvluf iqbax pyeuf-eu mae. Teumirnae, guiqlanq shar-eu tsaq mae. Tiqjeq-anr-iq khanq taqlanr, kharngeur-eu jeq dawqtawvluf-anr khanqlanr-eu khavbaev taqbi pyeuf-eu. Kharshar ngae, aqdui loq-eu jeq Miqyaer-anr shar-awq. Miqyaer-anr kharshar ngae, aqyawf-anr guiqlanq huiq-eu nuima anr-eu lafkhoer shar-awq. Aqsurghaq maqkaq, yawqha-euq nuinoeq-anr dzoeqdzaq yawmuiq-aer mr-awq. 2 Gawrliqtu yawhuiq 10 yawnyir 5, yawhuiq 10 yawnyir 5 lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, caw pyaer pyaer-eu jeq-anr maqaer, Miqyaer-anr maqya siqni lavcoeq luf-eu yawqjeq navluf-anr maqaer, pyavdzae luf ma. Nuinoeq dawqtawvluf-anr paf-awr, Kali-euq aerdawq taef-aer bi narhaq geufluf ma laer aer-eu mae. Teugar durni, aqdui khawf Miqyaer-euq dawq-anr taef-aer jan-awr ghoe-awq. Jan-aq, Kali-euq dawq yagaq-eu mirnae jannya-eu mae. Teubaqda nae jan-eu lafkhoer kuirtof ciqdov ghae-awq. Jan-eu jeq maqanr nar, tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq Miqyaer nuikhanr shirni maqdaef nya-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer jawrgar kharlar-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, Miqyaer aqdir jawr-eu garkawv hawr-eu, aqyawf-anr kharpov-eu tsawrhaq-anr aqyawf guiqlanq bif-eu gar yajan-eu mae. 1 Yorhaq yawhuiq 5 yawnyir 4, yawhuiq 5 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq zaq aqgeu ghaq maqkaq, mirtsaq heu-anr ghaqler nya-eu mae. Aqdui-euq jan-eu jeq baqdanae, jan-eu jeq nae mirtsaq heu-anr aqdui ghaqler-eu mae. Tov-aer mar-iq, mirtsaq heu-anr ghaqler-eu tsawrhaq aqgeu deuq-a, aqsurghaq jawr ta. Yeqsur Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq mae. Yeqsur-aq, Miqyaer-euq zaqyo mae laer jan-eu deuq, mirtsaq heu-anr ghaqler-eu tsawrhaq mae. Yeqsur Kali-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, naef Saqdaq-anr maqaer, naef yawsanr deuq-anr maqaer, ghaqler-eu tsawrhaq mae. Aerkhawf, Yeqsur-anr maqjan nar, maqghaqler nya. Naef Saqdaq uvlanr-eu uqmov jawrluf-a siq. Teubaqda nae jan-eu tsawrhaq deuq-or, pyurshuir myawqganq-anr maeqjuir taqjuir. Yawqha kharjav-eu myavni-anr nuikhanr shir-awq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Ngar nawmaf-anr tiqjawr-iq maqbyaerdzae-aer, tiqjawr-iq maqtaq ya laer aertaq-euq jav-eu mae. Khoermirnae, aqdui nuima khaqduq ni ghae-eu lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr ngaeqghae luf mae. Ngar tiqjeq-anr-iq guvkhar maqya. Aqsurghaq ngaq-anr aqjeq janrlar nya-eu laer aernya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui khar loq-eu jeq, Miqyaer Yeqsur Kali-anr ghoe-awr bawle yale-eu guiqlanq bifnaeq laf taef-a. Miqyaer-aq, aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq yawqjeq navluf-eu lafkhoer yawmuiq jeq bidov larni Miqyaer mrluf janrluf-eu mae. Teubaqda nae, Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuima saflar, muiqlar, parlarni, lavshuif lavsav-awq. Mirtsaqzaq deuq daef-eu lof-aer maqdaef ni, nawmaf-euq nuima povlav lavdov-awr, nawmaf-euq nuima lafkhoer paw Miqyaer nae yawshuif bijanr par-awq. Nawmaf khoerlof-aer bijanr nar, Miqyaer-euq nuikhanr-anr nawmaf siqnya lar taef-a. Aqyawf nuima tsaq-eu jeq, muiq-eu jeq hawr-eu byan duidui-eu jeq, nawmaf siqnya lar taef-a. Pirlirpiv yawhuiq 4 yawnyir 4, yawhuiq 4 yawnyir 4 lafkhoer hawsher, aqdui-anr aq jov-aer maeqnaeq laf-eu nga. Aqmyanluf Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq laer aer-eu mae. Shaq ngae shar ngae, noeqshaq ngae, khanqlanr ngae maqaer, laqkhaq caer-awq. Nuisar of ngae taef-aer maqngeur. Khanqlanr-eu jeq jav, noeqshaq-eu jeq jav, ngoer-eu uir-eu myavbir yoer-eu jeq jav ngae maqaer, aqmyanluf laqkhaq caer-awq. Khanqlanr-eu jeq-anr ghaqler nyani laqkhaq caer-awq. Tiqjeq-anr-iq khanqtaq lanr laer, Miqyaer-euq dawq Jarlif aqdui-anr ghaq bifnaeq laf luf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui guiqlanq kharshar ngae, aqdui loq-eu jeq Miqyaer-anr shar-eu lafkhoer, aqmyanluf aqyawf-anr guiqlanq huiq-eu nuima anr-eu lafkhoer shar-awq. Yeqsur Kali-euq lafkhoer nuisar of-eu jeq aqdui yanya ni, aqdui maqnoeq dov coer-eu Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq aqdui-anr cawba naeqlaf taef-a. Nymq-mr Sanqpaq Miqyaer laer aer-eu-aq, Yawsanr Miqyaer-anr aer-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-euq Yawsanr-aq, aqdui-anr bibuq bi law-ir naeqlaf-eu mae. Teubaqda nae Miqyaer-euq zaq naeq-aer cawqcawq-awq. Smr-anr smr nae yasiq tav-eu lof-aer durni, aqdui tsawrhaqzaq heu-aq, tiq ghaq tirghaq-anr yaghoe, tiq ghaq tirghaq-anr yadzawgeuf-awr, tiq ghaq-euq yasiq nuisiq, yasiq nuiganr tiq ghaq-anr bif, tiq ghaq-euq nuinoeq nuidur tiq ghaq-anr yabif-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-euq zaq, Miqyaer-euq zaqdeuq naeq-aer cawqcawq-awq. Tiqkawv lof-aer Miqyaer-anr guiqlanq sharler-awq. Guiqlanq maqsharler ni taqghae. Khanqlanr-eu jeq taqbi huiqlar. Khanqlanr-eu jeq nae taqbi uvlanr. Jarlif lafkhoer aer-eu, tsawrhaq tiqpav na deuq guiqlanq maqpar sharler ni byae-eu mae. Aqdui teulof-aer taqjanr. Tiq ghaq tirghaq ghaq bi taer taeq-awq. Smr-anr smr nae siqtav-eu lof-aer tiq ghaq tirghaq-anr dzawgeuf-awq. Khanqlanr-eu jeq-anr bi ghaqler-awq. Jaq-eu dawr-eu jeq, dm-eu ghaq-eu jeq-anr taef-aer khanqtaq lanr. Pyurshuir-anr taef-aer nuikhanr taqhuiq. Pyurshuir maqaer, jaq-eu dawr-eu jeq maqaer, aqdui yawdaef yadaef ni tiqnan gharduq tiqnan jav taef-a. Ardzaeq jav dzeur-euq khawf, nawr nawq-euq zir maqsiq nya-eu baqdanae, ghawqcawv cawv-aer yaghae taef-a. Jaq-eu dawr-eu dm-eu ghaq-eu pyurshuir jav-eu jeq poeq-eu maqngeur-a. Yawdaef yadaef-eu jeq poeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu deuq-aq, Miqyaer-anr maqpov ni yawdaef daefdzaq-eu gharduq, ghawqmya khof daefnya ni-euq gharduq pyurshuir pov-eu taef-aer laejae-eu mae. Yawqha-euq zir armanni javle laer maqshar noeq ni, zir-euq gharduq khanq maqlanr-aer, yawdaef daefdzaq-eu gharduq taef-aer khanqlanr nae-aq, nawr shir nar, nawq-euq saflar daqoq siqbur lanma-anr nae maqdzeur-ir nya-a. Teumirnae, yawdaef tiqkhaeq daef ngae, pyurshuir-anr taef-aer maqkhanq gha-aer, nawq-euq saflar zir yawshuif zir-anr yadaef urler-eu gharduq Miqyaer-anr pov-awr, Yeqsur-anr jan. Nawq-anr saflar yadaef-eu nuisar of-eu mqtav mirkhanq-anr sheuqghae naeqlaf taef-a. Miqyaer-anr jan-awr kakhof-eu jeq yataq-euq tsawrhaq, yawdaef daef-eu daefpoeq baw-awr, daefzir yawshuif ya-eu mae. Daefzir yawshuif ya-euq tsawrhaq deuq-anr, Miqyaer maqshir maqnar maqshaq maqyanq-eu mirkhanq, nuisar of nuisar ya-eu tiqjawr-iq maqjir-eu mirkhanq-anr bijawr ni sheuqghae naeqlaf-euq mae. Teumirnae, yawdaef daefdzaq-eu gharduq ardzaeq-aer khanqtaq lanr, saflar yadaef ni-euq gharduq khanqlanr-awq. Gaq-eu khoertav muiq-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngaq-euq dawqpae dzawr-eu Miqyaer, ngaq lof dzaeq-anr bif-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer, nawq-euq ghoer gar-eu dzaeq, maqaer jircoer-a, maqgui jircoer-a, nawq-euq guiqlanq ngaq-euq khoertav aqmyanluf maqpov maqpaq larni javluf mae. Ngaq-euq khoertav muiq-eu Miqyaer, ngaq-euq khoertav muiq-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngaq-euq dawqpae dzawr-eu Miqyaer, ngaq lof dzaeq-anr bif-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer, nawq-euq ghoer gar-eu dzaeq, maqaer jircoer-a, maqgui jircoer-a, nawq-euq guiqlanq ngaq-euq khoertav aqmyanluf maqpov maqpaq larni javluf mae. Sanqpaq Miqyaer, nawq-euq ghoer gar-eu dzaeq, maqaer jircoer, maqgui jircoer-a, nawq-euq guiqlanq ngaq-euq khoertav aqmyanluf maqpov maqpaq larni javluf mae. Nawq-euq guiqlanq ngaq-euq khoertav aqmyanluf maqpov maqpaq larni javluf mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.